Salalah boom. Wadidaw teman-teman. Wah, kita adu-adu dikocok-kocok teman-teman. Semakin dikocok semakin enak teman-teman. Wadidaw. Wah, teman-teman, ini kita sedang mencari harta karun teman-teman. Wah, ini dia, sambil belajar sambil mengenal nama obat-obatan teman-teman. Wadidaw. Wah, ini kita menemukan apa nih teman-teman? Wadidaw. Wah, ada ambrokosol. Waduh, susah nyebutnya teman-teman. Ambrosol. Wah, HCl teman-teman. Ambroxol HCl teman-teman. Wadidaw, ini tablet 30 mg teman-teman. Wah, ini ada salah satu obat untuk pengencer dahak teman-teman. Dahak ketika kita batuk teman-teman. Wadidaw, ini obat anti mukolitik teman-teman. Wah, seru banget teman-teman. Wah, ini bila mana kita sedang batuk teman-teman, ini bisa diberikan teman-teman. Wah, tentunya dengan anjuran resep dari dokter dan tenaga medis teman-teman. Wadidaw. Wah, jangan sampai kita tidak tahu teman-teman. Ini obat sederhana. Wadidaw, luar biasa. Coba kita lihat teman-teman, isinya bagaimana teman-teman. Wah, apa sih ini teman-teman? Wah, ini mukolitik ini yang 30 mg itu biasa diberikan dengan dosis 2x1 atau 3x1 tergantung kebutuhan teman-teman, indikasi atau anjuran dari tenaga medis teman-teman. Wah, ini dia, isinya ada 10 biji dalam satu stripnya teman-teman. Ambroxol 30 mg. Wah, ini semoga ketika kita mengalami batuk ini bisa membantu teman-teman untuk mengencerkan dahak yang membandel. Dahak yang membandel biar pergi dan kabur teman-teman. Wadidaw.